Дзӕуджыхъӕуы хатдзӕгтӕ кӕнынц фестиваль «Амыраны рухсӕн». Архайынц нӕ республикӕйы алы районты сфӕлдыстадон къордтӕ. Ӕркасты спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ ӕвӕрд сты ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Йӕ аразджытӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр «Амыран». Сӕйрагдӕр хӕс – ӕвзонг артистты базонгӕ кӕнын театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ. Ӕвзарӕн туртӕ цыдысты дыууӕ къӕпхӕнӕй районты ӕмӕ республикӕйы. Ӕрвылаз уӕлахиздзаутӕ сӕхи равдисынц Дзӕуджыхъӕуы. Уый фӕдыл нӕ горӕты арӕзт ӕрцӕуы гала-концерт. Ацы аз пандемийӕйы аххосӕй фестивалы ӕрцыд ивддзинӕдтӕ, бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕгӕр уарзын ирон дзырд, ӕмӕ цыфӕнды уӕд, ӕнӕ хӕхтӕй мын дуне у хӕст ӕмӕ къуындӕг. Афтӕ, онлайн хуызы ацы аз цӕуы хӕдахуыр театралон къордты фестиваль «Амыраны рухс». Фӕсивӕд видеоӕрмӕджыты руаджы ӕвдисынц сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад, аргъ сын кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ, театралон аивады кусджытӕ, профессионалон актертӕ ӕмӕ режиссертӕ. Уыдон хатдзӕгтӕ кӕнынц ӕмӕ ӕвзарынц хуыздӕрты сӕрмагонд номинацитӕм гӕсгӕ. Театр Амыран-ы разамонӕг Сидахъаты Дзамболат куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕркаст райдыдта нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ йӕ пандемийӕйы аххосӕй дарддӕр ахӕццӕ кӕныны фадат нал фӕци. Мах иу гыццыл катай кодтам, дарддӕр куыд кӕнӕм, ныууадзӕм нӕ конкурс дарддӕр куыдӕй ахӕссӕм, фӕлӕ цыдӕриддӕр равдысттӕ уыди, уыдон мах систам видеокамерӕйыл. Ӕмӕ уыцы видеозаписьтӕ уыди. Вот загътам, цӕуылнӕ хъуамӕ бахӕццӕ кӕнӕм йӕ кӕронмӕ. Афтӕ бакодтам, ӕрӕмбырд кодтам видеозаписьтӕ ӕмӕ ныр бадӕм, сӕм кӕсӕм ӕмӕ куыд хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, ахӕм аргъ сын кӕнӕм. Ныр цыппар азы дӕргъы театр Амыран кӕстӕртӕн гом кӕны уӕрӕх фӕндаг театралон аивады дунемӕ. Ӕрвылаз нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад февдисынц ӕппӕт районты сценӕтыл дӕр. Уым арӕзт ӕрцӕуынц фестивалы муниципалон къӕпхӕнтӕ. Уый фӕстӕ кӕронбӕттӕн хаймӕ цы архайджытӕ ӕвзӕрст ӕрцӕуынц, уыдон се сфӕлдыстадон хъомыс сфӕлтӕрынц фӕсивӕды республикон галуаны. Нӕ фӕлӕ ма цы лӕгӕй саразӕм? Ома? Ома райсом раджы мӕнӕ ацы лӕг мӕрдты бӕстӕм ӕрдурхидыл бафардыл. Конкурсы архайынц сфӕлдыстадон къордтӕ Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Ӕрыгон артисттӕ сты, авдазӕй ӕртыназон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕхсӕз номинацийы: драмон спектакль, ирон аргъау, тексты аив каст, эстрадон-сатирикон миниатюрӕ, фольклорон-театралон ӕвӕрдтытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕлварӕн. Ӕз афтӕ бамбӕрстон театр Амыран ӕмӕ сӕ бафӕндыди театралон аивадмӕ уӕлдай цӕстӕнгас раттын. Куыд кӕстӕрты рдыгӕй дӕр, афтӕ хистӕр фӕлтӕрты рдыгӕй дӕр. Уыимӕ ма уыцы фӕндагыл цӕугӕйӕ ма ис фадат уӕлдай хатт бакусын ирон ӕвзагыл, уӕлдай хатт ӕрымысын нӕхи культурӕ, нӕхи гъдӕуттӕ, нӕхи драматургия, нӕхи фысджытӕ. Ӕмӕ ацы фестиваль банкъуысын кодта бирӕ ӕууӕлтӕ, ӕмӕ уый хорз у. Аивадон разамонджытӕ пайда кӕнынц зындгонд ирон фысджыты уацмыстӕй. Сывӕллӕттӕ сӕ хъуамӕ хуымӕтӕг каст ма кӕной, фӕлӕ бацархайой сӕ арф хъуыды бамбарыныл ӕмӕ равдисыныл. Ис дзы комедитӕ, аргъӕуттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ дзы ис тынг цымыдисаг куыстытӕ кӕстӕрты хсӕн. Чидӕр лӕмӕгъдӕр у, кӕмӕндӕр нӕ фаг кодта уӕлдай хатт фылдӕр бакусын, фӕлӕ дзы ис цымыдисаг кӕстӕртӕ, кӕцытӕ чи зоны ӕмӕ ма сӕ зӕгъинаг зӕгъдзысты, куы рахъомыл уой ӕмӕ сӕ фӕндаг театралон аивадмӕ куы саразой сӕ ных, уӕд чи зоны ӕмӕ ма сӕ фендзыстӕм. Мӕн уырны фидарӕй. Фӕсивӕд сӕ разамонджытимӕ цы равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон сты ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл. Алчидӕр йӕ дӕсныдзинад ӕвдисы разӕнгардӕй. Фестивалы ирдӕй рабӕрӕг вӕййы, Ирыстоны курдиатджын размӕдзыд фӕсивӕд кӕй ис, уый. Мадзал саразджытӕ сты фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл республикон комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр-студи «Амыран». Сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыд ирон ӕвзонг артистты театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ базонгӕ кӕнын, стӕй ма сӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ зонынмӕ дӕр сразӕнгард кӕнын. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты бӕрнон министрады арфӕйы фыстӕджытӕй ӕмӕ театр «Амыран-ы дипломтӕй. Дзадзойты Фатимӕ, Бызыккаты Аланы ахӕм хабӕрттӕ.